123 or click 123.ie. Just log on and save money. Patty wil garw calculolat. Ja, tá, cínte. Fedrum rud agin tíanamh dit? Beidir. Tá mé géirí garort, Ali. Se? An féidir le grinds a houta Jason. Tá brú fása gan lad bocht idir gacrúd agus caró siad go mór leis. Well, dechan ná ní hugam grinds, Freddy. Oh, ja, take amach. Ceap mé am seo. Tá sé an tábhacht a domsa. Well, take mé sin ceart galore. Okay, look. Dil me cúpla grind leis go dtí go gap an bhfuil caid an ard a hóin buinte maithage, all right? Okay, íntaach, gur mágad. Ní me géirí go mai sé cosú liomsa. Tá sa dánig an amadíocht sunna, Freddy. Fích orthain. Tá irid san dulchan cín diant go sa léthóireacht agus sa scríóireacht leis tíigh de amchó garid. Tá ardhil a tíilte go sa nábhí cabhan nuas orthain. Tá sé an Jackar go fáil. Agus nach cinnte go méadhúirnta, tá sé sin nádúra. Dír mé méidse le a Freddy. Tá tusa léhre daonis nach cheappas go mé fábhad a léh go ceann bliana. Tá tú dochreite agus sinné an éirne. Cén waithé, ha? Is féidir le ímar atá cairdeag níos má a hiiscin dám mise. Ní sé, Freddy. Bhí beag an de head start ci sin. Ba chearcameach níos mó measa go ar an rud atá dianta go. Tá méid an buinte bhfuil sé Jackar measa de heag mór na hain. Nuair nach bhfuil measa má fáistí orm. Paddy, ní sé sin fear. Cén tá an méach. Nuair nach bhfuil measa go rita orm. Paddy. Tá sé fear, tá sé go léir fear, tá agam. Fáin me fan 10,000 punt. Ceir dhéana sé le sé chur is 7,000 nuair nach bhfuil ceachtaragin ag séú airigad, ha? Tá sí go saontó sin. Tá sí sin fear. Paddy, tám cinnte go bhfuil cháhéamh leis an scíal. No, ní le taobh bháin, taobh rita. Ní le ná agad ar hí. Paddy, bhélim dochnúir ag an táiltid. Cai mé amachtal, Rita. Sa le blúcan sí mé. Na bhailim na páistí a gúirta. Ní le saoin céir a dhéananig mé. Well, sin má le harpa le dé. Was ik dat as dawtje ver niet am siap. Side. Há bhain an chance de mna máireach. Sin troin ar hogtún te kitchen víag tá mar sin. Sin éitan. Tá siúpa le reachta. Sa réos ní bheith sé héin sásta ganne má. Ní ach tústalháin teachtastecha de héin slím fi lechir, so rudí sachtáis. Ach, che me gur ónig imacht ar sír le tá. Oh, williness. Oh, that's great. Cos é sin humor wad ní sára. Jeez, vi sé a bob ní slocht tu sean roch humor ceart. Ja. Ich wad. Iwa, go bheith me verni. Slán. Bhí here. Freddy, you'll tú? All right. Good níon tú, bhí tú cant faoin na factory ships. Oh, scoon, cén fá? Na bhfuil tú cuinte go méid má wachasáil an overall ar gan taí ar be. Or a cínte bheith. Níl taí be testar bud. Nád go tú sásta aibrú bra crua. Ach, 10% sem a Freddy. Níl sé isco. Hard slag ceart. Tá cleachta má hagam ar Robert Jean. Tá sam gúil nes nína tá marrá. Ach, bú frocha chálacha. Agus níl sam ceáach a réad sig ar job mar sin. Be tú as bail ar fe mí ag an ná? Well, níl mé ag smuoineh ar má chuid options an digan tú. Tar a bheith géalháin man a bheití. A ní bhfuil a deolaí ar a simlas táim ar bhhar go bhó. Duine de bhádra. An gine man sem mé a bheitine. Idir máidir is dúirta mafí mí an bígus a deaghuiise prin tá mochla scoiltíach. Ús a go díal sem chum bh mín sib crochaí líb cólína sa meach. Thar íar an fesin faoi áda chéad a mis rálíb. Bhil catú a gúr foiidí. Sos tíad chun fláis a gúise, fear be an ancur súsa gaiidir. Sin ní nírinne. Bhile. Nuide feidir, nuide. Slán. Cai mé na contact number sin áil bheit tú ha méigen. Ó, cínte ús a go héin. Tuair me ibir métlum a gilí beigtit. Bhil pána? Tá. Tá tú, tá sean fá ar an sean. Tá tú. Gur muide bertis cantí leis an mórt agus leis an dúirtgus se tanna sér. Ní muid go difin. Héananas cantí le sé a tógáil stile ag an níos an bhfuil se.
Na chuúna sé díagus agus saoil mór go mér féarhfuir cin. Ar a laid ní chuir for éon frísún ar man nach chun éon chrána sacop. Ach tá sé mo chráid breanna bhfuidir gimach tart mar sin. Níl sam beach meú rud a behéir dána déach mu dhéana mar jálaid. Le rud í chur na cheart a héra. Má bach leis tu go sé bhaid. Ní an tú sémas agus chu gailónach istá sé. Ach bhfuil set. Mi me léhann sinna leabhar na lub. Gur íon chu leis go deo an nol chúra se a ghó láthir a duine. Tu se sendis agus sólas agus símris go iontíine duine. Ó bha chóra. Se, Herbaliles, tún se he. Rosemary has a calming effect. Sindir sé. Thorléin, tá tusa chu duna leis. Heasdach níos mónis ná Rosemary. Le séim sa leis agus a dúmar teir. Ar a nach ngó sé sin sa gré agus smuthair. Ar i jaus. Ní rud a bine sé a hásamcha sin níos hána stil nó. Willis het sa herach gúil séad. Nar lá go ddío. Sinné go ddíiricha. Cetá an. Canómid warm nóga. Thorléin, Willis het go dearna an siúla sin suas a crúc níos mú dachar go sinna cheap me. A ceirtáir neálach siúcra agus órna agus budéile aga. Éist, fágamsa sin, fágamsa tá a go na mráin í záidean mar déise. Ar i gédal síos be pizza capar a testa win. Ein sin barle, siúcra, órna. Ar smó tá sexar fa héra. Ná tá sacamsa. Am sé bíle buchas leach té búna maitha sa teachna nach múd. Tá chaon? Óras sé na bóí go dá hachoilete sin. Má tá go cuara sé go busna. Tá gilda be. Níce mis teachta mar an is chuir bú. Anhá mó le nós cóirí chuir teachta teachó. Ní gur má go humba tú bheith. No, ní he. Ja hanna is bhaid le bhaid. Íl me sé tá seanna tá seafáid a chu geite mar bhaid. Ó, áráid mar an bíchaid. Ní he taige chun bhúir sin. Ní hé. Ach, ó dúr Angelo, má gasí gomú ráile bóisteach. Ar a bléidir. Ní sé tí sin frí Angelo chu bit. sé taige fara chu go fáite sansa. Anú ní Angelo a chain Joseph. Breanis. Le tá Angelo tí bhíar go chaanta sin. Tá sin an bhena bach má céanna le taíic. Mus hen fáid cin cechi bhúir sin. Ní is het sweet game á fú Angelo. Ná fú é bheile agus go de bhí bhéh an éidir. Ó, fuck seo. Ní bled. Grinds Lally? Yeah, nothing at Frighten's. Finish him off just out of the blue, you know? Oh, pains at home. Oh, ní ceap né. You heard your girl? Grinds Lally, I'm close to your father. No way, it's a sentence. Oh, yeah, like... She let's go with the echo, chat, paint your moon. Gee, the tyrant I kept a man. Could the yappa? Get real. She wrote yam. Oh, need she sham. She's not muy debated. Experienced. She's sure not tusteds on the grinds machine's name, is she? So just... Siwn, dus muy na fi. Ach, Bernie, should an chances move from us radio pobl? Agus tá sam a gwi ma clára seo. Is dat de kind school te wat ceachtar san na chlár seo? Tá, Bernie. Is chob siúd tam a gáiana? Ok. Flan. Feic no. Kiste, Feather. Ó, ná dín. Feather. Ar a chóirín cechi bhfuil a mountain climber, yeah? Tá me go mágar am agad. Sarah. But that way. Ní a cuirtú stíal go fís capar, Feather. Gáil ar dús. People capri. Pwni sí mór má sin é, Feather. Ken fada that way, sé tréanú, seach tréanú. Bwile, ní me cíntin is sé. Get out with Chad. Yn pysg gyda silt nhw sydd y mala. Ta sydd yn bala, teifo mo Feather. Na people plastic that way, Martin, downpipe of that. Ia, Feather. Ta sydd yn macab ta wan mo Feather. Olin, pa droch sgel am y tîr, ni na chapar sa teach. A ta dio sgel am y chama, ta sam cewi tu dal o capel. Sti ti fig dwm o hisig nhw'n dwgwm mwy. Gyda mil mad, Feather. Mestr chwal am ac y tarj. Má tá clús ar chula. Mestr nid siw siw chwa. A sin. A ní dachrab sa nasú sin. An dóra go bhí as ar mead gur an fundraiser seo a grú a stócha. Ag síle mé gur cheartú in rud ag gnéine, é có congracht an nulagus colorad. Agus man na míad na ní chím gnéana géine Ellen sa timppla. Ní bhéna brethir se
Níor na is go bhfuil lehéidí taigas muoin ar aon rodile seachas brabús na nolig. Right, so, Tá sé go maitha gin rud éigen a dhéana in híonnta fada doracha seo agus gan fear edran. well, cad mi aller blind date i di haig. Diet mis bos lán da ar a húrtisteach. Is bí serious nó an maiilech fioch an sémas mar feartnéir gan ihe. Stocha, o sné padar. Tar isteach ta sjöskulte. Blind date ball ar osnrún, a chamuid é sin agra am gan eile. Bhís go mam vagina. Ní dóla mé. Cad wa sé rénos? Well, chola me gur túit grinds go Jason agus ceap me go goideach se an sa frisin. Beir ga roch sé le an éon fad a chuid obair bailile chomá. Ágannach tá mis go me geirt in na gomas na artist. Atom chancer. Le del. Tá bronar mac ach ní féad. Can éh nach gunta ceiste móiste mac caníile? O Costa McGee? No way. Barna musa, tá tú wad ní sáag mínúrdaí. Gur an magad mac ach tá mar rónig gomsa an éh rein de bháin na héon teachtan. Okay, ach. Diolch se mo híal bhíle. Ní dóla man is gníananig. Slán mar sin. Slán mac. Kind chic. Ní múnar bethe an leidin in éonchar. Ní léon dí bhálam. Stadum sa bhaid sé gan úr. Sní annach ledí nóg. Níl annach triblóid. Tlach weim sé. Hello. Yeah. And my name is Paddy O'Connor. I got your number from Michal Shoyke, Rossroom. Yeah. No, I was looking for some information about the factory ships I work on them. Yeah. Oh. No, that'd be no bother at all, no. No, I was just wondering if you kind of had anything going at the moment. Kilchunne agus corca om bblion 19 go dtí rábhíle sa de I bheits go chabad a nacht ar lechra gail na caiimhlínta. Sin tagaí ag leabhar hí sin naí díra chuis 2.5 men agus scéal na Hampshire. Sir with Courts, the Golden Girls and Shaw are TG4.